Nyabeta, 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 nyabeta omwana omuya eh. Nyabeta omwana omoitongo eh. Nyabeta omosikani otari namang'ana eh. Nyabeta. Sagi. Ah, nyatichi. Ere gwaikire. Naikire. Mm, teba. Mbuya. Ake ogende. Mbuya. Inche nonda, natete gokenyeria obonyansi obo chiombe, nake chinsiaga, nere eria eri ritari koribu teri kori bonyansi chinsiaga buya. Natete nyebutoranere obonyansi obo, at least nere enyore endagera eria. Inche mbuya nde, ebiasara biane mbuya bire. Okay, eplumber eria yachete egaconnect amache aria? Kera egento nkere. Na ekerogo ekerogo nkere keria gie chicustomer are koreta, naretete omongwana oria kebi? Ee naretete kera egento ekere mbuya kere kera egento. Omongwana oria mosubati oria kware konyora bwa egasi ere nachete? Ororio? Omosubati oria mosubati nare ochete aria riria togoseti Obe. ataete egasi. Oria agateba ee ee antebetie ngocha are but mambia agochaka bono buna ntaiyo rero nacha nateba tiga inche ndabakwanie. Ee. Gwacha igo bono gwatiga ebiasara? Yaya narasieka gaki sagini. Inki ogosiekera bonsi bono egasi nere obwenerete Naba goaka Misiri sana. nara naraminyoka mbasieme tindi koirana naende. Togosieka, gogosieka gwatiga ebiasara. Amaiga yaya amaiga naye baadaye, nabo gwaka nonye na esito. Oigure? Ee. Eeh. Sawa. Tebi ingo. Inche mbuya ande. Chiombe okwenda aye? Oo. Ng'aki oroche so far ebiasara bi bikorespond? Omanyete for the for the start, gete nabo nabo korambere ebikong'u ake, but ntazoea. Eh, but naona zimeanza kupick. Aye bono ng'aki oroche nki getakeire naende at least? Aa, ase bono iga, tindahitaji anything. Kera egento mbuya kere. Kera egento mbuya kere. Products chiria chionsi mbuya chire. Eh, eh. Orasuguma na chirochio at least tomanye korora ng'aki gochia motwe omente. Kwereria omwana oyo. Aba nere akare nyakoro. Eh, asite chikoro sana. Tiga omwana ogokina. Eh, tiga ere Nere namware. okorara, omwana ogokina nigo akorara. Bono obuya ritoke tari inche kwaretera inche koria ritoke na omwana kwaretera, naende igo naratebire ng'a mbuya mono. Inche omanyete namaete gose nkoria are iga. Yaya omwana, omwana omoke nere okoria ritoke bono naende buna bono are omwana omoke ogokina nere otakeire ritoke. Egento kende, egento kende ratema one, nabo ng'a tinkona gokoboreria iga aria ase are, ase omorugi oye are, ng'aki rende ogoseria omosubati obande botuko. Koratiga ango nana ki onakobora. Naende ekanya iga igo nario ogontebia amang'ana aya. Ng'aki ogoseria omosubati obande botuko, akogenda botuko, araumere ebibendi inche, arabase goitwa, erinde naintwe tocha konyora amang'ana. Nonye konyora obororo bwaikire ase bwaikire, otare komotebia ng'a genda iga oumwe omong'ina, inche tintagete bono nkorore iga iga, erinde obororo bwao bopoe mambia amang'ana ayio akwane. Tata gaki. Lakini mbagoika omonto oegere ebinto bionsi, nonya na okoboko oko nkori kobwatisia oko egasi, bono ekero akoenda agotara mogaso na botuko nere tiga oete rimo igo oramanye ense. Na botuko oeta, Eh. omosubati. Oete rimo igo oramanye ense. Torochi rende bono, torochi rende Lakini inche ratemo, bono, eh. tindochi magoso are iga abwo gekogera naende oroche, nyore nyore bono buna inwe mwabangete nyancha amo akaenda inche nakwaigure ngechiri nkoomana gose nkoboria. Bono gaki ratema one omwana one, gaki getakeire ng'a kende kera egento nana kogotebia. Tari kera egento omanyete Bono nonya. gaki mbora nyanchama iga achiete ase mokeire omwabo iga aria Mombasa naende ngocha are, bono tari iga achiete achie komenya ororo. Ase ensemo ya esabari, gose ekero onye naye Igo bono orabang'e. nabo ere ng'a ratemo nkogenda ande roche, ratemo nyanchama nkomotoma ande town, ratemo igo bono nabo etagete ng'a eratiba eywo eche koba gaki omwana one. Igo inche bono timbwati majukumu ane buna omoibori, na inche ngokwana egento, naye gwa. Gwateba ng'a onye mama okwanete, onye mama oroche ng'a mbuya, sawa, ase eng'encho inche bono na omwana ande gaki. Ekero natebeti nyancha yane omino akagenda, gose igo naroche ng'a nsababu ki yakorete ki, yamoirete iga abwo Nairobi. Ndiarenge omana. Gose rende ndoche ng'a kwabeire serious. Yaya, ekero achiete, nere buya omonto gwatebiwa, inche tindaboria amang'ana omanyete esabari nere ekero omonto akoenda, nere buya omonto kwamanya nonye naye kwabeka Bono, nonye na ase amasabo. Nonye na erituko riaye rire gaki, rituko ndiraera gachiete igoro marogoba, rituko ndiraera rero nkogotebia narenge ng'a naki, atemo. Buna otararora mwana omosubati omino iga iga, igwa igwa, lakini bono rende obuya gwaikire koboria eh, ndare gocha koba tingotebia, bono rirorio nonye nagokora kende iga iga ntari gogotebia teme, teba ekeene gaki. Inche namanya nabwate mochando, inche naboria, egento kiagera naboria naki Ase bono kwamboria ng'a naki yaya. naki achiete botuko. Eh rende Mombasa bono agakare, naende bono tobasa koirorera. Kerambauti. Aunty yane omanyete omosacha oye nomosigari are, igo buna okoreta fujo ndani. Eh, ikaransa aye baba sweetheart, lakini tokora ng'a nagotebi ikaransa ase eng'encho ya aunty yao, intwe twaminyokiwa mpaka na Alshabab. Lakini togocha gonkorera iga. Eh, aye nomonto ogachete, omanyete nagotebi ng'a ekieni kere kende kere nyagita roche omanyete abanto mbare amo rero ne eweekend, ekieni eke naki ndikere nyagitari, this is the doctor's prescription of Mobisa Choice. Lakini mobisa aye. Yaani bono onyuete ng'a nore ebianda biria bigonya godisturb egento biairanire ase. Bono kwabwanire? Ah, nakorora nabwene. Egesani ekero nametete gekore bwango egesani kiane giacha, gesoke kegende. Yaani tiga nye kobaorokia ng'a ntore amo tochi naanka kobwati baria bande nabeke matori igo. Igo nengeretie amang'ana ayio kwaigure. Inche tinteti monto okong'ina. Tokonya ko rotate rotate move capture roof okwabusa aa egesagane eke eki no kere nyomba bono nobwate kende abwo inche rero niiii Kama ekamia mbiri mbwate. Tokogaruka akamia mbiri na ebesa bono togosoka toni torare lunch ndegete ase abairane erinde aire oroboti mborate ng'a omochibu amotebeti ng'a acha. Aye namotebie ng'a ndua mbeo. Nanga toruete. Ah! Ngocha ande gocha ere narakoe omogeni ora. Neba nomonto nere okwamoire ekenyonsi oginkerwe eduki yaye ase eng'encho ng'a nere bene, lakini rende. Tiga ng'ende ndengereri ngagete ng'a nobwate enamba yane y'esimi, na inche nimbwate eyao. Bono egento togokora, tiga tokwane ase esimu, lakini rende rengereria naende inche nindengerereti amang'ana aya. Okay bono. Oko tokoba weak rioka by the way, be a man, etenenere. Nyetenenere be a man. Bono aye tiga tokwane ase esimu. Igo rende naende tochenchi birengererio naende next time gaki koranche timbasa koigwa amang'ana Tinchenchi ayio. birengererio aye omanye gochenchi tari bobe. Inche tindi gochenchi, tiga tokwane amanga aya ase esimu. Okay. Tokorigereria igoro nki bono ogotarera buna omonto otindete. Bono aye naki ogotenoka para igoro buna egetui, egetui kwaba siku hizi tata. Epara eye neyago gose neya eserekari? Tata epara neyaito kwanza nomanyete oboremo obo nobwaito iga. Aye. Nki? Oboremo nobwaino epara ya eserekari. Toratigana nki otenenete Ebekete iga? mpaka emoram. Nki otenenete iga tata? Lakini obango bwango Wanstuire chibore by the bwa way. function. Wanstuire bobe by the way. Nki ogokora iga? Are you crazy? Crazy naki omanyete ntonya You the craze. Yakong'etie Nki bono ebisori ebinge, ebisongo ebinge nebiakintebi naki ng'ende gochia abwo tata. Tiga omaete obochafu ata ase okonyora na omonto kwanya gopayuka payuka payuka. Chafu ki? Inki bono kegokora? Nenkwenda nenkwenda direct inche tingo tingo omonto bwa kona kona igo Omoiseke omanyete. ngokorigeria oturie. Inche inche tintaeti nintaeti ebiseke buna inwe iga monya kombogana ombogana tata. Inki rende ogochandera abanto ekenyoro ase batugete? Ntebi igo ntebi ndwa. Nare gotebia iga, tiga obo oboochi. Oboochi ninki aye tata? Omanyete juzi nacha gusii tata gwantebia oboochi ninki?